Video htaꞈ teˇ pawˆ lehˬ. Yaꞈ nyi awˬ chaw, a htoꞈ na yawˬ teˇ hpaˍ k'oˆ leh, laˬ g'a dawˇ leh chaw laˬ ve tawˇ k'awꞈ nawˉ hpawˇ teˇ cawˬ k'oˆ tuˬ, a lo meh jaˇ to hpaˇ oˬ ne. Hawˉ chiˇ jaˇ leh kaˇ naˍ ma lo htawˇ caˇ g'a tuˬ ma la, a viˉ ma, a viˉ paw maˇ heˆ mehˍ. Ca haˉ hk'aˇ sheh oˬ, ngaˬ viˉ chi ve yaˇ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve awˬ meh ca haˉ meh, ca haˉ hk'aˇ sheh meh taˇ shawˍ suhˍ lo chehˇ sheˍ meh shu ve lo. Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ chehˇ le, a nyi mvuhˇ miˬ caˇ gaˇ ve g'a hkanˍ caˇ ve, yawˇ k'oˆ ve g'a hkanˍ caˇ hkanˍ htaˇ leh. Hk'aˬ deh tawˍ ve. Oˇ, ngaˬ laiˬ naˉ, ngaˬ laiˬ yoˬ. Oˇ, htaˇ haˉ chi, awˬ chi kehˬ suhˍ ne. Ngaˬ viˉ hk'a leh chi hk'e taw gaˇ ve, hk'aˬ nyiˇ hk'awˇ hk'e taw gaˇ ve law chi hk'e shu. Like this. Okay. Oh, it takes a long time to grow, huh? Yeah. Wow. Wow. Daꞈ jaˇ law. Awˬ viˉ te laˬ heh htawˇ keu ve laˬ leh, a moˍ. Chaw te leh YouTube hk'aw te keu ve shaˍ, Facebook hk'aw te keu piˇ. Yaˇ a suhˉ ngaˬ ca dawˇ maˇ taw hk'e te leh ngaˬ k'awꞈ e yaˇ lo. Awˬ htaꞈ lo ve teˇ htaˇ piˇ htaˇ yaw miˇ miˇ hk'e yuˬ k'ai nawˬ ve sheˍ. A meh lehˬ ngaˬ hk'a sha hpehꞈ. Toˇ taˇ htawˇ haˍ jaˇ law kaˬ lo laˇ kaˬ lo ca hawˇ, mehˆ tcuh kaˬ lo shu htawˇ laˬ heˆ, Florida lo ve hawˇ laˬ heˆ. Toˇ taˇ yehˇ hk'e te ve awˇ ngaˇ chi dawˇ law. Awˇ ngaˇ chi dawˇ te te haˍ jaˇ te chehˇ. Htaiˇ hpu ve te paˇ hpaˇ hk'e taw hawˇ ve shu hk'e te teˇ ceh. Teˇ moˍ lo ve teˇ pun lehˬ heˆ ngaw lo. Hiˉ leh te a chehˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ na awˬ paˇ kiˬ chehˇ ve chaw mawˇ chaw kehˬ teˇ hpaˍ, caˇ gaˇ ve mvuhˇ hpe hpawˇ ve a viˉ paw shiˍ yehˇ lo ceh. A moˍ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htawˇ caˇ leh maˇ k'oˆ a lawˬ k'oˆ te a meh lo k'oˆ kiˇ la. Htaiˇ hkawˇ ve a moˍ, nyi ma i a law, nawˉ ca law, ngaˬ maˇ k'oˆ a yoˬ k'o. A viˉ paw ma dawˇ nawˇ ve to htawˇ keu ve laˬ yaˇ. A suhˉ dawˇ maˇ taw ngaˬ le cawˬ ngaw la leh k'oˆ ve. Hk'aw oꞈ hto, hk'aw ca yeˬ yeˬ hkui hk'aw saˉ mleꞈ k'o, awˬ meuˇ meuˇ te leh leh. Step by step, almost done. Htawˇ laˬ ngaˬ ve a htoꞈ k'oˆ gaˇ le k'oˆ g'a. Teˇ g'aˇ shehˇ ce yawˇ. A suhˉ lo g'aw taˍ heˆ. G'aˇ shaˍ hk'aw ca caˇ ve meh gaˇ gaˇ te leh k'o, ngawˬ tawˉ ve ma teˇ pawˆ lehˬ. A lo, chaw ngawˇ peuˬ ha lehˬ htawnˍ shaˍ yoˬ, k'ai loˬ teˇ pawˆ lehˬ. Tuˇ htaˇ teˇ yehˇ hk'e hiˇ ve awˇ ngaˇ chi dawˬ g'a viˇ gaˇ va miˇ ma heˆ a lo. Oˇ ve te haˍ jaˇ ve law. Mehˆ le a yehˬ k'o, mehˆ le a ma k'o, htawnˍ keu ve laˬ ceh ve haꞈ. Maˇ te vaˬ haw chi jaˇ leh k'oˆ ve le, g'a te law leh k'oˆ leh ngawˬ te ve laˬ. Awˬ ci awˬ ca naˇ, maˇ va leh naˇ. Maˇ va leh naˇ. Ngaˬ RPG taˍ leh k'o a. Ngaˬ ve htawˇ kuiˬ RPG taˍ leh k'o a ce ngaˬ. Te leh leh k'oˆ ve.